Lakaza online mungga hpe e madat n-gun jaw nga ai ni yawng, Madu Yesu Hkristu hta a lu mu ga, ngu nna shakram dat nngai law. Grin ai amyu hte mungdan tai nga lu hkra, Hkristu hta gaw gap ga, ngu ai ga baw hte e, wenyi n-gun atsam chyawm la ga, ngu saw lachin dat nngai law. Mungkan hta e amyu mungdan ni law law mat mat ai lam hpe e anhte chye lu na lu ga ai re. 1836 ning hta Colonel Henry Barney ngu ai wa gaw, ndai amyu sha ni gaw shaning 50 ning rai yang, kalanggi maksa ana, gonorrhea and syphilis hte si htum mat ma na re nga, gala mung India Governor wa hpang de laika ka shana ai, ngu nna, anhte sara kaba Kunhtang La Myen a Ninghtan Hpung kaw nna KBC de ngu ai laika buk, laika man 1 hta e, anhte Kachin myu sha ni shaning 50 laman hta e si htum mat na re ai lam hpe e, ka da ai hpe e mu lu nga ai re. Rai timung, Sharung Shayawt laika daw kaba 3 kaji 22 hta e, Yehowa a chyeju majaw sha anhte n htum mat ga ai, shi a matsan dum ai myit ma mat chye ai n rai, nga nna ka da ai hte maren, Karai Kasang a mungga nhtoi lu la ai kaw nna, anhte Kachin myu sha ni n mat mat ai sha, ringchying galu kaba gan ga ai myu byin tai nga lu saga ai re. Matut nna grin ai amyu tai nga lu na matu gaw ahkyak la nga ai re. Dai grin ai amyu hte mungdan gaw gap lu na matu gaw, Mahte a kabu gara shiga laika, daw kaba 7, daw kaji 24 hte 25 hta e, ndai nye a ga na nna hkan galaw ai wa kadai mung, tinang a nta hpe lunghkrung ntsa e gap da ai hpaji rawng ai wa hte bung nga ai. Dai marang htu nna hka tung wa ai hte nbung bung wa nna, dai nta hpe ahtu timung, lunghkrung ntsa e gaw da nga ai majaw, n kadawng lu ai, nga na tsun da ai hte maren, anhte myu sha ni Karai Kasang a ga hpe madat mara nna, lunghkrung ngu ai Hkristu hta myu hte mungdan gaw gap sa wa ra na re. Madat mara ai lam gaw ahkyak nga ai. Dai majaw, hpaji ninghkring Achilles gaw, madat mara ai gaw awng dang ai lam a kanu rai nna, shim lam a madu jan rai nga ai, ngu nna tsun da nga ai hpe chye lu ai hku re. Dai majaw, Tara Jahprang laika, daw kaba 6, daw kaji 1 kaw na 9 hta, Israela myu sha ni hpe e Karai Kasang hkang da ai ga, matsun maroi hte e dawdan ai tara ni hte maren, Karai Kasang Yehowa hpe na a myit masin mahkra hte, na a kraw lawang mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra hte tsawra nna, madat mara hkan sa ra na ga ai re. Dai hta n-ga, lam woi ningshawng ni a ga madat mara na matu mung, Hebre laika daw kaba 13, daw kaji 17 hta e tsun da nga ai zawn, tengman tara rap ra ai hku up ai daru magam ahkang aya lu ai ni hpe mung, madat mara hkungga lara nga na lam hpe e, Roma laika daw kaba 13, daw kaji 1 kaw na 7 hta e mu lu nga ai. Myit hkrum ai gaw awng dang ai lam a npawt rai nga ai re. Dai majaw, kasa Pawlu gaw Korinhtu masha ni kaw shagun dat ai laika 1, daw kaba 1, daw kaji 10 hta e, hpunau ni e, nanhte nlang hte gaw ga langai sha tsun nga nna, nanhte hta e hka wa, bra wa na lam n nga ai sha, myit mang langai sha hte mungsumtu langai sha hta e hkum tsup lu myit ga, anhte a Madu Yesu Hkristu a marang e ngai nanhte hpe shadut jahkat dat made ai, nga nna tsun da ai hte maren, anhte shada da myit hkrum nga ra na ga ai re. Mungdan hpe gaw gap lu na lam, Sara kaba Doctor Ola Hanson htet da ai ga mung nga nga ai re. Dai gaw, Jinghpaw Wunpawng sha ni law mung law nga myit dai, Jinghpaw Wunpawng mung mung dam nga ai, hkawhkam langai mi teng teng dum rang nga ai, myit mang sha lawan jahkrum la mu, nanhte Jinghpaw Wunpawng sha ni myit mang hkrum ai lani mi hta hkawhkam lu na myit dai, ngu nna Sara Sutnau ka ai laika buk, laika man 268 hta e ka da ai hpe e mu lu ai hku re. Dai hta n-ga, Israela amyu sha ni Hkanan mung hpe e shang gasat madu la na shaloi, shanhte hkyen lajang ai lam nga ai re. Yawshu a laika daw kaba 3 daw kaji 5 hta e, bai Yawshu gaw amyu masha ni hpe Yehowa hpawt ni e nanhte hta mauhpa amu madun dan ai majaw, nanhte a hkum dai shachyoi shapra da mu, ngu wu ai, nga ai hte maren, anhte Kachin myu sha ni Karai Kasang a mauhpa amu mu lu na matu gaw, anhte yawng san seng chyoi pra ai hkum ni tai ra na ga ai re. Yawhan a laika daw kaba 16 daw kaji 13, 14 hta mung, rai timung, dai tengman ai wenyi du sa jang, shi gaw tengman ai lam yawng mayawng nanhte hpe madun dan na ra ai. Dai wa gaw shi a myit hte tsun na ra ai n rai, na lu ai hte made tsun dan na ra ai, htawm hpang de byin na ra ai lam ni mung, shi nanhte hpe tsun dan na ra ai. Dai wa gaw ngai lu ai hta na shaw la nna, nanhte hpe tsun shana ya na rai nga ai majaw, nye a hpung shingkang shapraw ya na ra ai, ngu nna tsun da nga ai re. Anhte a amyu hte mungdan gaw gap lam hta e, Chyoi pra ai Wenyi lam matsun woi awn let, Hkristu a hpung shingkang hte gaw gap sa wa yang, awng dang lam lu la na re. Dai hta n-ga, anhte a dinghku, anhte a nawku hpawng hte, anhte a wuhpung wuhpawng ni makam masham lam, sut masa lam, laili laika, aga, labau, htunghking maka lam, amyu sha lam hte e hpaji lam ni hta mung, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ra nga ga ai re. Dai majaw, grin ai amyu hte mungdan tai nga lu na matu, anhte gaw Hkristu hta rai nga nna, Hkristu mung anhte hta rai nga ai lam gaw ahkyak madung rai nga ai law. Yawhan a laika daw kaba 17, daw kaji 22 kaw na 23 hta e, Yesu gaw Kawa Karai Kasang hpe e ning nga akyu hpyi da nga ai re. An gaw langai sha rai nga ga ai zawn, ngai gaw shanhte hta nga nga nna, nang mung ngai hta nga nga ai a marang e, shanhte langai sha tai wa nna, langai sha hta hkum tsup wa lu na matu mung, nang ngai hpe shangun dat ndai hte, nang ngai hpe tsawra ndai zawn, shanhte hpe mung tsawra nga ndai gaw, mungkan masha ni chye lu na matu mung, nang ngai e jaw ai hpung shingkang hpe ngai shanhte hpe jaw da mase ai, ngu nna ga da ai hpe e mu lu ai hku re. Dai majaw, dai hpung shingkang hte e Hkristu hta grin ai mungdan hte e amyu hpe e gaw gap sa wa ga law, ngu nna karan kachyan dat mayu hku re. Chyeju kaba sai.